Nyob zoo me. Nyob zoo xyoo tshiab yom. Xav nug txog ntawm nej tus kheej puas tau os? Koj lub npe hu li cas? Koj xeem Hmoob si os? Koj xeem Vaj. Koj nyob qhov twg os? Puas tau muaj tus hlub? Tsis tau los? Koj puas Facebook os? Koj Facebook hu li cas? Los, zoo siab tau pom koj yom. Koj tuaj txog ntawm no xyoo tshiab puas lom zem koj thiab os? Los, nrhiav tau tus hlub? Txhob dag mas. Zoo zoo nkauj nej nrhiav tau tus hlub yom? Tsis muaj neeg ntsia li. Sawv tij laug tseem ntsia ni. Yog ua cas koj tseem ntsia kuv na? Kuv tseem ntsia koj thiab yom. Tsis ua cas, ua tsaug ntau koj tseem nrog wb thaij ib qho duab me me na. Nyob zoo os. Xyoo tshiab no puas lom zem rau koj? Los, tsis tau nug koj lub npe, tseem hais li ua ntej xwb, koj lub npe hu li cas? Xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Yaj. Zoo nkauj kawg yom, ntxim hlub tshaj plaws na tus me nyuam hluas nkauj no no na. Es koj puas muaj Facebook os? Koj Facebook hu li cas? Los, puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau los? Es tij laug koj tus hlub puas tau? Ua yog, ua li mas tij laug muaj tus hlub nrog luag thiab na. Lam dag lom zem xwb na. Koj puas muaj xov tooj os? Muaj los koj tus xov tooj hu pes tsawg koj qhia kuv yom puas tau na? Tsis nco qab los? Tsis nco qab los tsis ua cas, zoo siab tau pom koj. Puas lom zem rau koj thiab xyoo tshiab no? Puas nrhiav tau tus yus hlub thiab os? Los, twb nrhiav tau tij laug lawm ni. Zoo siab na. Nyob zoo. Tuaj ib hnub no nrhiav tau tus hlub yus thiab. Es koj lub npe hu li cas? Yis, xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Vwj. Koj puas tau muaj tus hlub? Tsis tau yog. Zoo nkauj kawg na. Kuv tso kom deb zog kom nej pom es kuv thaij kiag pog nws txawm ko taw los na puas no na. Siab no ntxim hlub kawg. Nyob ib hnub no puas hnov tshaib plab thiab? Tsis tshaib los yog. Tsis tau muaj tus hlub los muaj lawm? Peb ua nej tus hlub puas tau? Txhob dag dag muaj siab lawm. Ib lub xyoo tshiab nkaus dag tsis tau na, yuav tsum txhob dag na. Koj kawm qhov twg os? Koj kawm qib pes tsawg lawm? Ha? Koj kawm hoob kaum los? Ua tsaug ntau na. Es zoo siab tau pom koj yom. Koj tus xov tooj koj puas kam muab rau kuv? Koj sim hais rau kuv mloog seb. Los ua tsaug ntau, koj lub Facebook ne? Ua tsaug na. Nyob zoo na. Es koj nyob qhov twg tuaj? Tej Foob Tuam Ntxauv. Koj lub npe hu li cas? Xeem Hmoob dab tsi? Xeem Lauj los? Puas tau muaj tus hlub? Muaj los? Yog zoo siab muaj tus hlub. Yog tias tsis tau muaj tus hlub no kuv ua koj tus hlub os. Muaj los? Yog, ntxim hlub thiab zoo nkauj heev yom. Koj tuaj txog ntawm lub kaus maj thiab ib xyoo tshiab no puas muaj dab tsi lom zem rau koj? Los, zoo siab tau pom koj na.